Azul ihi, azul d aḥmayan akk fell-awen, wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aql-i dagi di Cɛufa. Aql-i di Cɛufa, lǧiha-nni n Yejwaditen. Ad ttwaliɣ Lqahra. Ttwaliɣ, tettban-iyi-d ciṭuḥ Meqleɛ. Iɛeẓẓugen akk, Tizi Bucen, les bâtiments, ttwaliɣ syagi, wali ɣer tiɣilt-nni. Tiɣilt Maṭara. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ɛni yeffeɣ-d lexbar ajdid diɣen takit? Mazal aɣ-ttkellixen, mazal ad ken-ttkellixen. Mazal nettamen-iten, mazal tettamnem-ten. Aɛdawen ifuḥanen, aɛdawen n tudert, iɛerbuben iṭḥanen, arraw n leḥram, arraw n Bexta, mazal tettamnem-ten. Diɣen takit arrac-nni neɣ akk i wwin ɣer lḥebs, soi-disant nɣan yiwen uqjun akken-nsen, condamné-ten à mort, tura diɣen takit snulfan-asen-d ad iɛawed ccreɛ. Yeɛni, kkaten akk amek ara d-rebḥen Iqbayliyen, imi tewweḍ tfidi ar yiɣes. Ma tserrḥem-asen-id, ur tettun ara lbaṭel i tesɛeddam fell-asen. Ma teǧǧam-ten i lḥebs, ur tettun ara lbaṭel i ttɛeddayen fell-asen. De toute façon, ayen i txedmem, ḥadret anda s-teqqarem zik-nni, yiwen ad k-yawi ɣer lḥebs, ad d-awin un autre président ad k-d-iserreḥ. Akka i xedmen i Xerruba, akka i xedmen i Wayt Mangellat zik, akka i xedmen winnat, akka i xedmen akk. Ad awin abɛaḍ ɣer lḥebs, mbeɛd ad d-awin wayeḍ, ad s-d-iserreḥ bac ad t-nḥemmel. Daɣen d tawigi, d tagi préparin akka tura, Tebboune-agi-nsen ur s-ttɛeṭṭilen ara ad t-likidin, ad d-awin yiwen uɛerbub-nsen, ad sen-d-iserreḥ i yimeḥbas, amzun ur ḍrint, netta yettekki deg-sent. Netta win akken ara d-awin président, ad sen-d-iserreḥ, yettekki i teqsiḍin-agi, yettekki i Zéro Kabyle, yettekki, iɛemmed yettekki. Mačči kan iɛemmed kan, yettekki. Il fait partie de ce groupe irebrab n tmurt n Lezzayer. Donc, nekkni diɣ ad nettu, s-neqqar la yelha wagi, serreḥ-asen-id. Après diɣ kif kif. Mi sen-d-iserreḥ i wagi diɣ ad d-yuɣal ar tidi-s. Neɣ ad t-qaqren ad d-awin wayeḍ diɣ ad tleḥḥu kan akka, ṣafi nekkni ur nezmir ara ad nɛic tamɛict-nneɣ d Iqbayliyen yessefraḥen. Ad wen-d-rnuɣ tura mi tettabaɛem akk Lqur'an Lkarim, a sidi, limam, lǧameɛ, Muḥemmed, anda ken-yessaweḍ? Aha, xedmet-iyi-d tura un bilan, anda ken-yessaweḍ Lqur'an Lkarim-agi, anda ken-tessaweḍ tneslemt? Aha, tekkes-awen ɛeryan. Teǧǧa-ken déjà i laẓ d lḥafa, et c'est encore grave, u teǧǧa-ken ɛeryan n laṣel, ɛeryan n wallaɣ, ɛeryan daxel n wallaɣ. Imagine-toi, mi ara k-iniɣ wihna ɛeryan i ileḥḥu, ad k-iniɣ, ad d-tiniḍ, anef-as daɣ lqecc. Mi ma k-iniɣ ɛeryan daxel lmux-is, ɛeryan. Ɛeryan, lmux-is ɛeryan, ur yelsi ara. Wac d acu yellan daxel? La costume, la Ɛmer Buzwar. Rien. Daxel uqerruy-is ulac. Ɛeryan, ddunit-agi tefreɣ fell-as. Ddunit-agi ur yeẓri akk d acu-tt. Ttxemmim kan laxira, ǧahennama, lǧenna. Laẓ yerwa-t. Aman ulac, trisiti ulac. D taki ttxemmim. Nekk ad ken-weṣṣiɣ a Leqbayel, i d-ismeḥsisen, i yi-ḥemmlen. Neɣ ugad mazal ur d-ukin ara. Xaṭer ma ur d-tukiḍ ara ass-agi, mačči d argaz keččini. Ma ur d-tukiḍ ara ass-agi, mačči d anifi keččini. Ma ur d-tukiḍ ara ass-agi, mačči d aqbayli keččini. Nekk ad k-d-iniɣ, ma tebɣiḍ ad tiliḍ d argaz, ruḥ ad tesleḍ i leɣnat neɣ i les chansons n Lwennas Meɛtub. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d argaz, ad twaliḍ akken ara d-takiḍ, akken ara d-tuqseḍ, wakken ara teẓreḍ belli ziɣen takit tefkiḍ iman-ik ar ddel, alors keččini tzemreḍ ad tiliḍ d argaz. Ad tqurɛeḍ arraw-ik, ad tqurɛeḍ iman-ik, déjà ad tdifundiḍ iman-ik, parce que tu as le droit de te défendre, a winna. Argaz, umi qqaren argaz, d win yettdifundin iman-is, mačči d win yekkaten. Win yettdifundin iman-is ar wid yebɣan ad t-wten, ar wid yebɣan ad t-ḥeqren. Win yettdifundin iman-is ɣef laṣel-is, ama s-tekksen. Diɣen takit. Nnif-nneɣ atan yettruḥu. Aṭas i iḍeggren nnif. Ma k-yettabaɛ Aɛraben, ad yettwali yessetma-s leḥḥunt d ipulisen, neɣ tiḥdayin-nneɣ ad t-ttawin zdat-k iǧadarmiyen, ad tsusmeḍ, neɣ ad dduḍ d waɛrab ad yettdragi taǧaret-ik neɣ yelli-s n ɛemmi-k, yerna ad tqellqeḍ aqemmuḥ-ik, parce que d aɛrab, parce que d amilitar. Xedmen tir deg-neɣ, kecmen ula s ixxamen. Anda yella nnif? Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d anifi, ruḥ ad tesleḍ i dadda-k Ferḥat d acu d-yeqqar. Ama di tuɣac-is, ama di lehdur-is ass-agi ɣef tmurt taqbaylit, la politique-ines. Ruḥ ad tesleḍ i dadda-k Ferḥat, ad twaliḍ nnif dɣa d ṣṣeḥ. Ad twaliḍ. Ad twaliḍ d acu mi qqaren nnif, ad twaliḍ nnif s wallen-ik. Nnif ad tesleḍ même s imeẓẓuɣen-ik i tuɣac-is. Ma tebɣiḍ, ma yella ixuṣṣ-ik nnif ur tessineḍ ara d acu-t, neɣ tettnadiḍ ciṭuḥ akka, ad tafeḍ, ad twaliḍ, xaṭer nekkni ur nesɛi ara lakul ara ɣ-isseɣren nnif, imawlan-nneɣ yewwi-ten lislam, wwin-ten lecyax lǧameɛ, segrarben-ten s lɛid tameqqrant, s lɛid tameẓyant, d taɛacurt, ad s-ḍehreɣ imi, ad s-seṭṭleɣ imi, s Allahu akbar, xemsa iberdan deg wass. Tilawin-nneɣ ad ttkellixen s ddin lislam bac ad teḥlu. Tt-isekcem ar texxamt, ad s-d-yeḥku bac ad teḥlu. Ad s-d-yaru bac ad teḥlu. Aya ddin n Ṛebbi, anda nessaweḍ, anda yella nnif-nni? Tebɣiḍ diɣen takit ma teɛreq-ak teqbaylit? Kečč tin i tluleḍ di tmurt taqbaylit, tettfrikuntiḍ iɛerbuben, iṭeḥḥanen, arraw n leḥram, ɛerqen-ak imeslayen n teqbaylit, ka k-d-iniɣ anda ara truḥeḍ, uma tesmeḥseḍ. Ruḥ sel-as i dadda-k Lmulud. Sel-as i zeddak Lmulud, ad d-temmektiḍ taqbaylit-ik. Ad d-temmektiḍ imeslayen i tettuḍ, tɛerrbeḍ iman-ik s wellah. Ula ad d-tiniḍ, ur nzas i Ṛebbi, ad t-id-tiniḍ ncallah. Ad s-tixreḍ i bismillah. Ad s-tixreḍ akk i leqwad-nni n Waɛraben, imeslayen-nni ifuḥanen, i k-d-yewwin ala lehmum, i k-d-yewwin ala lexṣara. Ad s-tixreḍ i ḥḥerq, i nnɛel, nnik, ad s-tixreḍ akk imeslayen-agi, ma tebɣiḍ ad tissineḍ lehdur n teqbaylit. Xaṭer ilaq ad teẓreḍ belli s teqbaylit ur nesɛi ara rregmat, ur nesɛi ara ṭṭeyyaḥ, ur nessin ara. Nesɛa hemma, nesɛa ha-tt-a fell-ak, nesɛa ha kan aha, d ayen nesɛa. Ma tagi nnik, inɛel, iḥreq, d wigi ur tt-id-yewwin. D iɛerbuben-agi teṭṭafarem akka. Donc, ma tebɣiḍ ad d-terreḍ tameslayt-ik, ruḥ ad tesmeḥseḍ i Lwennas Meɛtub. Diɣent, ma d-yaweḍ lferḥ, tebɣiḍ ad tferḥeḍ, tebɣiḍ ad tceḍḥeḍ, izweǧ gma-k, izweǧ umeddakel-ik, tedda yelli-s n gma-k, weltma-k, tebɣiḍ ad tferḥeḍ. Llan iḍebbalen, ḥuddu ḥnu fell-asen. Llan iḍebbalen ad tferḥeḍ, ce qui font beaucoup de bruit, akken i s-qqaren. U ad tferḥeḍ, ur tesɛuḍ ara même pas lweqt ad tesleḍ i wayeḍ, ini-as wihin akka neɣ tihin akka, lberwi-nni dembaq, dbaq, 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 iɛum lxir. Ad truḥeḍ a gma. Ma bɣa ad teqqimeḍ d aṭḥan, qqim akkagi telliḍ akka, tabeɛ wigi yettɣennin s teqbaylit ɣef iṣurdiyen, wigi yettɣennin s teqbaylit bac ad sɛun kan isem, wigi, c'est-à-dire, ni sujet, ni verbe, ni complément. C'est-à-dire, d bu ur nefri. Mi d-tewweḍ tin ṣṣeḥ, ad yettɣenni s teqbaylit. Mi d-tewweḍ tin ṣṣeḥ, kini d afennan kan, d aɣennay kan. D acu le message i tefkiḍ i teqbaylit, puisque s teqbaylit tettɣenniḍ? Axi Leqbayel umi tettɣenniḍ? Leqbayel ass-agi atnad gir lḥala. D acu ara d-tiniḍ keččini? Ah, nekkini Ǧazairuna, biladi, imjuhad, ah oui. K-ixdeɛ Rebbi, teččiḍ tidi n Leqbayel, tesgenḍ-ten, tezzuzenḍ-ten, xellṣen-k, yerna mazal ur terwiḍ ara. I la ten-tettwaliḍ daxel tcekkart. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, awal-iw ar da. Ad nwali diɣ d acu akka yettprépari udabu-agi amesbaṭli. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye. Aql-i di lexla, comme d'habitude. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.